Ydych chi'n darparwr llety yng Ngwynedd? Ydych chi wedi eich lleoli yn y parc? Os gennych chi ddordeb annog mwy o ymwelwyr tu allan i'r tymor brig? So gafon ni yn Eryri yn dynodi warchodfa wyddwyr rhyngwladol mis Tachwedd dwytha, un o 11 fath warchodfa dros y byd a un o 2 yn Hymru. Gafon ni yn dynodi fel warchodfa awydwyr rhyngwladol oherwydd yr ansawdd tywyllwch sydd gennym ni yma yn Eryri, sydd yn golygu fydda ni'n mynd allan i edrych ar y sêr a wneud y fath bethau. Rydym ni ar Loesi Gwynedd Wledig yn chwilio am 10 darparwr llety i gymryd rhan mewn prosiect pilot i ddangos y bydd economaidd o'r statws awyr dywyll.